Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwancho murigereria chinsani sato chia bono obutuko no bwikomi na rimwe mutinyino ya gatatu mwaka no gwikiri bubere mirongo ibere na isano nemo nchenkuru kwa Clinton Ndigi eigane mesa ya mayakuru ensoko chinsa isato. Karibu sana. Nchenkuru kwa Kerubo Frida mwancho murigereria atugo kwa ligane bene ilinde tusange guchakira bono igagwika omoelio kondo mwancho murigereria tiango tranyora asenchera iyo wenye bono njengi chantengaki onyemba kutonjibese okuna kwa abantu bakubachika bakabapwa wetera batagwa kanjibese chiabo bagenda bakwere chinso omusacha yomo konyoro mokori emirimo asenya gitari ya hema gutokaga kweta sechinchera chubo tutukanu ore ndo gukora namagendero tugore paje die to jage paje die ni toka na jigura tanyore ndo biri kwa baje abantu baje Nyamira twabakoreye no be county Nyamira umirandire na ba MCA hasegi karo yokoroberia magendero. About 10-point agenda is something that we are not supposed to discuss. Out of 10 points agenda, yesterday they read only 2 out of 10. Aboge gatia basa ekurose county ya Nairobi bamochirege ikaro kyobo mo gatia kiama kia UDA na ODM kia korekanete ritukuri goro. Tuko skabusio manchumo rigereria musacho yo masirieta Rogers Masese uyokonye Roma kuri mirima asenya gitari ya hema ime yumuchubo songo nigo ritukoria rero atokaga kweta secho ime ya magacho ayu asebono egotebekana huna nigo konye amenyeta sensemeyo eki kirira hugo kwa kwaye tikera manyekana gwikira bono iga habwa sumu beroye oirwa n'abanyanyimbo gucia senkendu ya KTR chingaki obutuki bwachakirigwe muri gito wikile forenge na mange ningo yaba umuchano munene ime ya magacho yo nyagitari ya hema magigayo musacho yomo asirita Rogers Masese utoka gakwireta secho yetari gutumeka ime ya magacho yo abwasa gotebekana kobaga komenya omwana oyiga daiti bese chiaye onywa maru otokura tebaga kinga tibesa ngende kokwa ni mama minto oyo mwabo no asirereta no alikira nere they were twins ono mwana oyo igasabete tibese yaye akaserigwa ekera serigwa akaibunga ne suspension ikabe suspension akakorera ikobutwe gasi nabire umufanyikazi wema samatuka mangi ono yo sire bono iga Rogers Masese ekera atete na anyorete gasi anchira morete gasi bakora nere gasi matuka mangi omumuro oyo igamenyeta mazingira makongu intact tabwate bumenyo asa menyete igasinyitu wakana aivalingi wakana chibese chinke mono igasinyitu wakana gatutwe bintu bya yaisiko iyo gachangia gacha komenya ase inyomba echo ne
iga se nyagitari gitensemo iga ne wero block B itari gutumika bagukwana n'abararia mambi ya rero nigo ensemo y'abakora emirimo b'enyagitari eyo ya hema egati yabo bari bateranĩtie emirimo nigo baerera buna nigo babere batari gwakanwa ase eka k'emitingi 12 cyane nake cyabakong'aire obugima goika ase okwo koyo mobo nabeire employee ya Hema Hospital for the past 3.5 years lakini obugima twaeteire meye ogotaka nugo kuri iguru chuzi batubutegasi togodai umushahara bw'emitingi 12 oino mwaka ntobwate ti family titotegemete ntobwate abana tokoire sukuru abaibori baito ntobwate andake babwata amaruira yatageta amariogo kera rituko pressure diabetes igatageta amariogo kera rituko umuruiri gokonyoranga rero gabugite sukari ekari iguru rero pressure igakarense nyagitari na andetene tibesa mbatageti gotwa bosongani tinyumba cia bande tokomboete tugwakana bono njengi chante ngaki onyemba gutwanji besa okuna kwa abantu bakubwachi besa bakabakwa wetera batagwakana besa chiabo bagenda bakwere chinsoho ose batageta abantu bache gukwera agaikana ntutoche atomenye kuna roja cia amente cho ime elinde yaikera bono igaku Onyana bo nigo basabira batiriniri b'enyagitari eyo ko bagana chibeza cyabo ekyo bakorera emirimo ibagari ko babote emirimo asengencho yo kubole ngera yabo ime ekibeza cyaye pakokwa wetera yani akanya stress nga kibeza cyaye kana yagara omuntu yo igo bono njenkwera saba abakuwa baema gabarengeri barengeri boronge bakana abantu kibeza cyabo elinde asa maskania ko omuntu agenda na maskani watika na morembe na ko omuntu kali mu byaye ekyo okumyanka libuna oyo mwabo oyo ole barongo ya jenere nigo ashiritu mabwa ya senjere ngabune yo magega yokoba asegeka atanye gwakanwa urote bagakinga tibesa ngende kokwani mama ominto oyo mwabo no asirereta no alikira nere they were twins ono mwana oyo igasabete tibesa yaye akaserigwa ekeraserigwa akaibunga ne suspension ikabe suspension akakoreri kobutwe gasi atamu no yo mwabo uyo koro ku Steve Masese nere na bakate gasi akaikengaki akagota chika sinera akabutu egasi akagenda sinera agaika nera agakute semsemu yabu akuri basabira serikali gwese yagati elinde banyoro obwene bwabo elinde nabo igo bagendera gwesira ubugima bwabo batanye konyora engere yabo keboikera nu na serikali ni ongo sabenga serikali etobwate sie elinde twakana chibese cheito ingencho nabono iganite ninega umwana ona saliri alesiko atakire chibese timbwa chibese imitinyi 12 naye wakano besa mwana ona agende school asingencho bagoteba mono nga ntu sha teri gwakana facility yeito awapiro otia serikali kamoranje onyekerenga nekende muri gwakana chi facility gakiri mutara ko kwanja motokonye chibese chito nento chisoke abantu batige komenya obugima bunge buno watakana na mangana yo akwanwa na bakolemere mabwo nigo twatema konyora engana kurwa asabatana b'enyagitari yo kolende bakana buna tibali na kende barakwane asebono inguripotera Nsoko TV kurwa asubuka takatu mu chibo songe county ya Kisii Ritariane Wycliffe Barenge Watigana na hiyo na gusika busio mubere bo masacho yomo yokonye otamanyiri na so mubere yobete ko gotindo korakoro aso mugondo yo mobo matoke asekenyero kya Nyamauro ime ya Nyakenimo sublocation ward ya Bukeira chitariki 25 nemo chimutinyo kabere umwako yiga nigo umubere yo oyeneki wakoba oyo bo munyagitari Duke Obasanjo Nyang'au oyo konyokora ase enyagitari ya Nyamusi sub county niko bono ya Matianya gusira wetera somo ga Thomas Nyang'au oyureise yasabire serikali nyara ko bagi kwayereria na kwanguya obutuki bwa bwango bunenchire moyo gochia koneke ngabari baikiranetie oboiti obo batikonya ko bakobekwa biara na kwemokirwe getambo kerege tinde kerichiko muri kito Steven Nyariki agotumanya senchire obwikirana ekereto goika hase kenyoro kya Magogo ase wodi ya Kemere bunge ya Tumasabe ime ya Nyamira igoto kwariganiwa neme yeiga omugaka Thomas Nyang'au ore no borobo nene igo e familia yae goichanera ogosira wadio Kinyang'au omwana obo yosireta senjira chobo tutukanu maega hayo korusia chibesa ebenki munyagitari hoyu ogokora ase nyagitari ya Nyamusi ase bunge ya North Mogrango ko Elvin ekase ni Duke ekero Wycliffe yachiete Nyamusi hospital ngoma twarenge kero twigete gari abanyagitari style nere batweresete bakateba buri rochi wiki ibere tugachikuba buri the specific day bali quantity
we were worried why they could not go to the inkibatago chera search record baligererige kugera chi office ya stay abantu bago sign in and out tibachi etiororo bari kunya kurigereria simu yabo nainde batiga asifu wanatafuta kitu na hawapati hiyo kitu wono tokaranga mbali goto amanga nonsi tokaranga entongero bamanyete lakini batari gukwana ase omosi igaiga se police duke nabegete opi nande na mention ti omuntu ori kumuibere besa nainde igaiga iskwe twara kunya kumuriga rigiga tutaraika police naraba murabande mbaro orenda basani ba duke bamacheti goto kwaniranga bakwanete ria tari omuntu ina ariebire ng'oiri nere baringe nere mpaka marogo bapi ikaiga saga baka gakuruku highway ba nere barokanete nere ya magigapi obi duke abegete chitari 23rd nainde post pririt ke na liasirete 23rd omutienyo kabere 2026 ne okatatu kabere no yo kabere chinse chasirete marogoba PPP arenge saa 1:30 mpaka saa 2 according no mongino yo gukora highway ba orengana ne kasini yae ni gakwera tene ninga ekeredi ukinyang'au konya kobaga kunywa ikinywewa nigo atari konyara none kogenda gento kiare koreta muboringa ndake keranyweta maruayu na aragerete egatoka chinguru chiaba bisabaye kumochera gwika kumutinde kaso mugondo yomo ase wodi ya Bokeira bono ekeromongino yo wa highway ba ekerachite gusie ko mushoye nanyorete duke tayororo nainde duke akilewa sana ajui kutembea no mongino yana confirmity a condition duke arenge tarenge konyara gutara this same suspect duke yakwanete iga aria se opiaye nere barochikaine nere ga iga sichinse ichu cha latest ntutu machuko kagera nere basogete na duke nabwenere taborigu atwerese nga inki ya korekanete gwe uchakira bwekero basogete nga ibachiete orengana na iseni gakwera ng'ani godi ukikonyora aborechi wiki bere kurunga gento kiareta maisugusu herio bagachaka kubwatia ono gana nyore simiri tukoria Alhamisi tarehe 5 kurwari Nyamusi bakombori nga duke no are kaguo ngabakani atana guchaiga abante binga oborire kurunya gitari angechi wiki bere Katerio rio ndaboria basani bari kuratara kome karachichire kuse bamororira ande eri Alhamisi magoroba nkabo ngatumu muronda achikumuriga rigiga meche bakuratara tatoka tagwekana gusororekanire mambi chuma ya yeri tukeri kubwatia karangeria abana nechisimi kabatebya nga bokongo bwabeire nigo nyonyigo efamily yega yasabira obwene bwabo ase basabire ebitabo byobotuki bya DCI okoro botuki asobwango mono na kubona ali ababebu nabo igomokagerwa oyurikire ase getabu kyobi ase police station ye Kerenyo iri kwenekina efamily yega nkonyorero obwene bwabo ero boigo baboriria barayi besoke iri koyasira ase okomwenia omwanchobo Akimatofanye tumenye umwana bwari tegetatanga mwana utabwati mangana era nanywa matabwati mangana Steven Nyarike Munde Ensoko TV Kemera county ya Nyamira kanyago Toska bosio mwanchumo rigereria bunenchire mo yokwenekyo bokorrio byase ensemo yechisemi na gutoria ekegori kia ankyo nigo bona babwatani bekyombe Kenya kome baikirana ase eskuru ya Nyakome eriko basegeta borkiwa bensemeyo okwana nigo bainikia guchakia omurubiriyo ase ensemo ya marani chingaki barakore etaro guchia ase chiskuru chonsi ime ya kitutu cha Chenod Kobwatekana nebikore byaborokigwa abange korokana gutiga eskuru ime ya kitutu cha Chenod niga babwatani bekyombe gia Nyakome family baimukire gatambukiro kyo gutarira chiskuru eriko basegeta aborokigwa bo okwana kurase skuru ya Nyakome ime ya marani nigo baerera ekirenga kiabo eryo koene kyango kine bali birengo bichisemi ime yorogongoru Nyakome family nege kunde kebwata abantu 50 etwachitamo egangenene yo advice abana chiskuru erigera abana bakoromokia
baete amasomo abo nande bache gwekonya ekero twari gwetana na chisukuru chetu kya kitutu cha Chinot twari ochenga chisukuru chinyinga nchibwato oboremerwa mborobi oboremerwa bwa abana okonyora omwana agosoma buya lakini ikagatiyo tige skuru bono ekero twachete kurigereria batakoranga ya tiga tochame gekundi ekeiga erigere tobe togweta chisukuru na gukwanira abana erigere abana ambasira erigere nari barasoekera asime baso nonya nabo nigo barwa esegeto gochia ase aborokiwa okora omukia eri gwekonya ase amatuko abosio oboigo nigo baboria abaibori kobwaterana na aborokia eri koenekia obokoreri obuya siya itengima ekene enero niengiya osegange engiya yokobwaterana asa amasomo aito ekiara gochimotuga iga amasomo nararache gokonya abana baito amare makeire ebinto bono egento getigare toro no ko abana chisemi erinde bache gwekonya bache kwegambera gochimotu nabo bamenye obugimo buya bono twatebire ngambu ya mono nande kero turakwanira abana baita ase skuru ya Nyakome abaibori tobakwanire na abarimu erinde kobwaterana sama iga ayu atatu amasomo aimoke igoro na abaigo abana baito banyore chisemi chingi ase gusiya itengima chinga kechio boigo mbaeneke buna obotumeki bwa mariogo yogotindia no kuborwa kwembwa engia ngati ya biribirire aborokigwa gotiga eskuru na boigo gokoria bobe ase amasoma abo igo onye tutagete gotwara abana abaya gochimotwe nanda abana babwate omweleke omuya goika abana batware discipline goika abana batware egangengia nando mwana for example osoira samana drug and substance abuse mwana itaweta masomo igorende tuliga igakoba kwanira obakorera mentorship na koba motivate asoko bachiza wadi na nali barakoromoki ona abana baito ekero ne group yetu aligerete twarochenga abana baito gotwara bali challenges in terms of discipline na sayo abana baito banyora obokongwa sama soma abo bono tukaroranga mbuya tobekanamo asege kundi ekeiga erine tukwanira bana ita sikuru entire kitutu cha Chinot na elio banyare kokoromokia banyare ko ba disciplined elio discipline yamana koleta okoro kuyasa asiji skuru na okoro kuya kolete amatoke amayase society elio abana baito bache koba nama nobogimo buya asichinga kire motu Kerubo Frida Ensoko TV Tuska bosio mwanchomo rigereria eskuru yoboroso ya Nyachogochogo niwe yachagetu makobori bwemo chimikianda 50 nomo ase wodia basamarense mwe bunge West Mugirange county ya Nyamira itukoria rero nigo yanyorwa ogosiro na mabati emerongene kurwaso Musamaria Adams engineer Mochenwa eri goticha ebirasi ebyo bigotwa Korengana no morokyo manene weskuru iyo Ivan Sonyari ni gwagoteba buna hegati yebirasi 14 nigo 12 bigotoime nigo kobomo na abaiboli batebambia mono asesiro ya mabati na gutumanya mulikeito Steven Nyariki Embunde ase skuru yoboroso ya Nyachogochogo yachagete 1960 yebwate birasi 14 hasi 12 gati ebyo bigotwaime nigorero banyoro mogoko mega ya engineer Adams Mochenwa kubwatoka mabati ya merongene ligochiga gusira egati ya mabati yebirasi bigotwaime seriete abansonje kyonyali mwari tija Onyachogochogo DP mbuya mona sons abaiboli baito mbakwana no Mheshimiwa Adams bagacha bagante na Adams bwanchire koleta mabati 40 asiri tukoria rero nabone kene oletira mabati ayo skuru yeito oya jagete 1960 ibirasi obire 14 lakini ibirasi 12 iyo bigotwa abana abajandegete Mheshimiwa Adams bona gatokonyire na abande to wapil baje gotokonya tira habisi yaye wetera Andrew Onyancha Onsase niga ene kiringa omunchinia Adams Mochenwa mega yokuro iranga na chigosire skuru yo nigo haikirania mabati ya skuru yo mnenjire yamo yogosira chisemi tanenje na Andrew Onyancha oyu Onsase indo mwakrisi wo aspiring senator engineer Adams Mochenwa amabati aya twayaleta sengenje kero omunchinia we Adams Mochenwa lenga abaiboli mba megate tatu request bagatebe class nkero gegotwa na kitwaleta ira mabati ya saidi ya 40 egere class yikikebe kwe kebe uniform bune binde
igona kitwaikira se skuru ya Nyachogochogo. Peter Okero yoro monyakiro bwa skuru niga mwiraneria mbia mono mochenwa asokwinyore skuru ya Nyachogochogo asekorengana nera kweranga nigo konyora ye biruke gima none kurwa se ensemo ya CDF ya West Mogranko asamareta nekoro kwa Mesapita Marokero ndeno mogoko mana sana ase omwesimi goito Adams Machenwa achita ase skuru yeto ya kanyara tubwato bokongo ibirasi bito byari gotwa akarua promise korenta mabati 40 igo eke maene mnatolega ase ground ye skuru Adams Machenwa omwesimi goito goja koboja bosenda ase Nyamira County orentera mabati ayo asokotokonya skuru yeto naende orentre bitabu bya bana ba ECD ekiana arucha baromba bwate obokongo otora na baiboli bane morojiro konyo no kuya kole timaiti go sabo iboli mwarorera mangana ayo una twaikira gona ra itu atumirwe tokore buna tugona gukora skuru chinde gweta ono gaiga twareta mabati asengenje mwameke tati request no mo senator oyeona today asensemo ya baibori ni goboro kiebo igomo boko asebate ngamba chigosire ganga yaye yokoriyo bo senator so mwaka 2027 elidharia negro gwa Francisco Nyaekongo nche nomo iboruga iganya chokochoko naona somete iganya chokochoko toka 1956 niko hapa shule hii na ekero ya bereiga ya beire etana konyora no ni CDF nchusi ya konyora na ende bono iga Adams oichire twamoto akiringa mbia mono asengencho akonyire abaiboli okonyire abana okonyire ebirengeri by'ebitabu igogo togwakanga Nyasaye ngambia mono Nyasaye gendera ko mwachinguru na oboremu obonene sukuru yaratumbukira matukara matambe konya baraibande ngo chabara iga barwe promise bune yiro lakini mbana gwikerania ngina so mwesimi wa Adams yandoche okira ndimuna kwane tasa baiboli bosibwa ekereke kyo ni gomochenwa asira borokiwa ba ECD ne bitabyo kurika mrenjere ya moyo kwenekya nabo igo ngosiro bare asebirasi ebyo birense ya serikali ya county ya Nyamira twareta ibitabu bya bana ba ECD ECD ready for county government teriko chayarora abana aba nakikiagara twarete ibitabu ebyo egere na baro banyore bana gukora homework ase program yo kurwe bitabu atokonyerwe county ngima twatemire chiskuru chinyinge we have cut the close chiskuru more than 100 ase chiskuru chikobeke birama neoko eskuru ekoro etera se committee gusase general meeting yonsi ngima baiboli beskuru baromo senator naliba gocha barosi meipia mapatano ngakia gocha korosia ekirasi kiskuru itwara konyire chiskuru more than chiskuru 10 Steven Nyarikimure Soko TV Nyachogochogo Bosamaro county ya Nyamira. Mujumbe w'ebunge ya Kitutu Chache North Japheth Nyakundi nigoritkuria rero aira chichek che basari goika ase chiskuru chensemo y'ebunge yae okwana homo basorero nigobona arulo kuburi guchasa bari mbe chiskuru ensemo ya marani batige goseria abana kuru ase chiskuru kubwatekana buna okonyora kwa baiburi nigo kore wensemono asetare yo yechensemo cha Kitutu Chache North nigo aita skuru ya Nyakome Friends St Monica Marani skuru ya Nyagoto amoneria ya Masakwe habo asasegetire abaibuli na barobo babekomokia helia asikelia egeke bakonyora bakanira abana babo school fees rero naletire basari nainde tune myake ko endra kugenda iga konya gokininde basari yedi abana batire bare chidesco. And this time round, na yeme dirake. Uchimutua ebasari ye abana toko awe deskulie ndage. Tonyare ubaka nera bonsi. Ndage na mwibuli taba toko kanonye tubiri. Na uno mwibuli kenda kore konda akana. Mungi wetu. Ila unga tumuko na wana mkomo enda kole kondo koleki enda kole konda na wewe mwalimu ujue hii jamii yetu sisi hatujiwezi sana so chochote kile mzazi analeta kama ni mahindi gorogoro mbili kama ni maragwe kama ni kuku wewe chukua kama school fees
uongezee kwa ile land, ili mzazi pia yeye asumbuke sana, kwa sababu mzazi yako hapa kitu anafanya ni kwenda shambani apande mahindi, ile mahindi kitoka ile kidogo anapata alete kwa shule. Usifukuze mtoto yeyote kutoka kwa shule. Ina adabu ya walimu wote. Mwalimu hoteli mwana, leo ngoja hoteli mtano. Mwana kama tuwekanga leo ngoja sasa. Because mimi sitaki wanafunzi kufukuzwa kwenda nyumbani. Hiyo I don't want. Sawa sawa? Na inua Bible make sure bana no wale school. Abagambia baba kolire gasingia asa abantu abagambia bana bayabali. Kabisa. Tuwe gwanende na barabu kakonyoro mwana isiko mubwate mwebiraye mwire school. Aso. Because abana aba tutagete basome na limambi na mambiele wala tuwatoko. I am sure going to the future esa county ya Marani kusikitutu cha cheno nere wote kutangana ichinde kitu. Tuska husio mwancho murigeria magaye kia UDA na ODM gukora igikaro kyobo masiri tuko rigoro hase nyumba yo musangerekano ime yumocho Nairobi ya KICC oronige gatia basaikoro se county ya Nairobi abo bale ababwatari bikiama kia ODM basokire na komochia igikarikyo nigo bene kiuna serikali yarekorera obokoreri bwaye bw'imyaka 3 korwa esoa a service oigo kwanera chi agenda nyagusira Raila Odinga no murai wense babegete SA asebona basaya bo batebire gwikabona iga serikali tereikirania agenda ende murikito Linet Nyambane na mange. As youth, we also believe that national agendas must move beyond political party. Negotiation rooms and be clearly explained to the citizen whose lives they affect. Young people want transparency. We want clarity on what this proposal means for employment, entrepreneurship, and education. Egati yabasae abubare ababwatani bekiama gya ODM niko besokirie na komochia serikali ya Kenya Kwanza amone kiama gya ODM ensemeri gusire serikali asebatebire niko chinseme chibere chiabere chikonereria abakenya asebano batebire ebina niko bibwenerete kugayanwa asenjera yobwasi oku. Therefore, call for leadership across all political reforms to uphold constitutionalism, respect court process, and resolve dispute through law and transparent mechanism. Engane yo ego charit keri morioka magega yekiama kia ODM na UDA gokore gikaro aso mucho Nairobi aseba kwanerete ayuba ikiraniri asechi agenda 10 asebono abasaya bubatebire serikali teraikirani kende gyonsi asechi agenda echo. About 10-point agenda is something that we are not supposed to discuss because it's abuse of our nation. Yes, that's something that is null and void. Out of 10 points agenda, yesterday they read only 2 out of 10. And they again proceed to ask for more days to come up with another shameful meeting. We want legacy of former Prime Minister Baba to continue. And this thing, Baba's legacy, shall continue only if Mr. President will stop interfering with Baba's legacy. Abasaya bo bono niko batebire tibago chigokira na kurigereria ensege koragwa asenchereta bweneretie. Our nation is a young nation. And we as the young people, as the youth of this country, we are no longer going to become spectators of our national building. We are going to take part in the shaping of the future of our country. I mean, what we saw yesterday being launched by the team which launched it, as the SG said, is null and void. You cannot tell us that you have accomplished 80%, yet the NADCO report has not been implemented. What do I mean? What I mean is quite simple.
Kenya does not have freedom of assembly. We have seen assemblies being tear-gassed. We have seen chaos. We have seen police brutality. The young people are being killed. The people of Githurai are no longer free to trade. The men and women at the Uhuru market, their markets have been demolished. What are you talking about? Do you still want to tell us that there's freedom and the people of Kenya are being taken care of? Arenayo ni gobarro kubore gucia ase byama bya gisiasa gusika ekegambero asebono batebire Edwin Sifuna nero muriki omonene bw'ikiama gya ODM korengana nerichikorie ekegambero. Democracy survives when our political parties respect institutions. The courts have pronounced themselves and they have said that Edwin Sifuna is the legitimate Secretary General of ODM, but ODM continues to call for an NDC, not respecting the rule of law, not respecting what the court has said. I want to urge them and tell them that whatever they are going to do at the NDC, even before they do it, is null and void. Thank you. Godpoteria en Soko TV, editariane Linet Nyambane. Manchu muriria gwikira gabo nigo twikira mwaelio wo kumurikira amangana maya asobotko obwarero editariane Kirubo Freda. Anche kurukwa Clinton Ndigi mbe manasogo sanga na inche na wego na mwanchu muriria mbe manasogo sanga na intwe abego tutebe mbe manasomo ake dunyangagu uyone kyabone Jumatane iga nkobere engikiranu togosabanga nande tumirane ejumatano yomukubyo owo chakurenda sabonega kurwasende ngukugandira botkobya na wego gandira gutwara uborigeri ubyo bwemero bya gendreta sembeo yen Soko TV.